Me täname Mari taaskord uudistest ja nüüd vaatame natukene ust maailma, kus võib-olla mina ei tunne ennast kõige kodusemalt, aga ma olen aru saanud, et tegelikult Eestist on tulnud ja loodetavasti tuleb ka tulevikus selle valdkonna, ütleme nii, et päris häid saavutusi. Ja mängudest räägime ja nädalavahetusel TalTechis toimus suuremat sorti selline mänguloomevõistlus ja meil on väga hea meel tervitada stuudios nüüd sealt nädalavahetusest väljunud inimesi ehk siis võistluste peakorraldaja Alex. Tere hommikust, Alex. Tere hommikust. Alex, ma pean küsima, millest selline... Nimetame seda selliseks brändinguks, et ma olen natukene aega siin mängutegijate kommuunis olnud ja see on lihtsalt nii-öelda viis, kuidas ma kõige nagu rohkem tuntud olen. Et selle järgi nagu tuntakse ära. Tuntud selle järgi, et nägu pole tuntud. Just. Me kohe jõuame võitjate juurde ka, aga Alex, räägi natukene sellest taustast, sellest mänguloomevõistlusest üldse. Mis see lähteülesanne oli, mis te tegite nädalavahetusel? Ühesõnaga, TalTech Game Camp on siis 48-tunnine mänguarendusvõistlus, mille jooksul siis antud teema järgi tulevad inimesed kokku ja teevad siis mingi mängu. Teema siis toimub rahvahääletusel, ehk siis näiteks selle aasta teemaks oli kontrolli alt väljas ja siis selle teema põhjal peavad siis läbi oma interpretatsiooni tegema mingisuguse arvutimängu. Pärast hinnatakse seda ja siis seejärel rahvahääletusel tulevad võitjad ja täna on meil siis esimese koha võitjad siin koha peal. Saame öelda tere hommikust ja Ultracat on see võidutiimi nimi ja Karl-Aleksander Vask ja Ada-Maria Lee, tere hommikust. Tere hommikust. Palju õnne. Jah, võidu puhul. Mis mäng see on, mille te tegite siis valmis nädalavahetusel? Mängu selline peamine lugu on lihtne. Mängija on saanud võimaluse sõita kosmoselaevaga kosmosesse. Selline, ütleme, kosmosekruiis väike. Aga esiteks seal kosmoselaevas on pidevalt mingid probleemid. Kas on mingi autopiloodiga probleem, et ta peab neid ees olevaid meteoriite tulistama või siis ta peab kuidagi mootori probleemi lahendama. Kas sa saad äkki näidata, aga meil on vist see, ma saan aru, ühendatud ka. Näita, kuidas see käib, pane start ja vaatame korraks, kuidas see mäng toimib. See ongi mängu nimi siis Add Space. Add Space. Ja kust see add siis tuleb? Nii, nüüd tuligi üks ülesanne. Add tuleb sellest. Metsupott. Aga tuleb ära poostada. See on siis nii-öelda üks neist ülesannetest, mida sa pead lahendama selleks, et oma raketi korras hoida. Väga pragmaatiline. Ja nüüd tuli üks reklaam ka, et sellel kosmoselaeval ei ole installitud adblocki. Kaua teil aega läks, et see välja töötada? Oligi nädalavahetusega tegite valmis või? 48 tunniga oli vaja, jah. Natukene magasime ka vahepeal. Aga idee tuli teil ühiselt kuidagi või mismoodi te selleni jõudsite? Jah, meil oli nagu erinevad ideed ja siis me üritasime nagu kokku panna, et üheks. Aga Ada-Maria, ma pean ikkagi küsima, ma tean, see on väga klišee lähenemine, et arvutimänge ju rohkem äkki ikkagi poisid ja mehed teevad ja mängivad. Kuidas sina oled sattunud sellesse maailma või miks see meeldib sulle? Noh, mul on isegi minevikust, et mul nii-öelda username online'is on ka Noisaboi, sellepärast, et ma nii kartsin, et issand, et tüdrukuid ei võeta ju hästi vastu seal, et sellest ajast saadik on siis see nickname ka mul, aga mulle lihtsalt hakkasid meeldima, kuna ma kunstiga ise tegelen ja siis juba see köitis palju. Kunstiga siis ka arvutis või mis kujul? Igal kujul. Et rohkem jah arvutis, aga muidu igal kujul on väga vahva. Kas me näeme sinu sellist nii-öelda kunstliku kätt selle visuaali juures siis ka võib-olla? Ja need visuaalid ongi enamjaolt minu omad, et poistest tegid äädid nii-öelda, need siis seal tegid poisid, aga kõik muu on siis minu kätetöö. Alex, kui palju üldse tiime kokku oli nädalavahetusel? Tiim oli kokku tegelikult 53 ja kuna meil on maksimaalselt lubatud sellised 5 tiimid teha, siis kokku osalesid võistlusel 197 inimest. See on Eesti suurim seni tegelikult. Nii et väga lahe tegelikult, et nii palju inimesi meile tuli koha peale. Kui erilised need mängud on, mis nädalavahetusel sündisid? Ütleme niimoodi, et tegelikult oli äärest ääreni, sellepärast, et kohal osalejad ikkagi olid kas algajad, kes tulidki reaalselt oma esimest mängu tegema või siis ongi professionaalid, kes on mängustuudiotes tegelikult juba aastaid töötanud. Et see ongi lihtsalt selline koht, kus saab tulla kokku ja saabki lihtsalt oma hobi korras siis teha mingisugust lahedat asja. Ja ongi tegelikult see, et me üritame panna võimalikult palju kogenuid inimesi ka nende algajatega kokku, et nendel algajatel on ka siis lahedam kogemus, et nad saavad ka siis mingi mängu tehtud. Aga Alex, meie vaatajad ka tegelikult ju natukene näevad praegu seda võidumängu. Kui sa peaksid nii-öelda
ma ei tea, andma oma hinnangu või kommentaari, et mis selle mängu tugevused ja miks mitte ka nõrkused on? Selle mängu kindlasti teeb eriliseks see, et need äädid või reklaamid, mis tulevad pidevalt ette, teevadki lihtsalt sellise kaose või sellise kontrolli alt väljuva. See on nagu mina kasutamas suvalist mingisugust veebisaite, ma ei saa kunagi pihta neile. Just täpselt, et see jäi eriti tegelikult rahvale ja mentoritele ka silma ja suures pildis ikkagi väga hästi välja toodud. Nii palju, kui ma olen aru saanud, siis Aada tegi tegelikult esimest korda sellist pikslikunsti, et see ka väga hästi välja tulnud ja väga ilus stiil ja midagi pole öelda tegelikult. Mis te teete selle mänguga nüüd? Meie idee oligi luua valmis produkt ja siis jätta ta sinna paika ja liikuda edasi. Aga see kuskile platvormile üles läheb või kui ma tahaks seda täna näiteks mängida või kus ma saan? Ta on küll üleval sihuke indie-mängude leheküljel. Okei. Iga kell saab mängida ja proovida, kes tahab. Aga teil ei ole plaanis sellele nii-öelda mingisugust edasiarendust? Me ei ole praegu meeskonnas nagu selle peale mõelnud, et me hetkeks arutasime, et kas seda sama, mis siin on, natukene edasi teha, aga meile kõigile meeldib see, kuidas ta praegu on. Ta on vahva niimoodi. Oleks, kui laiemalt pilti vaadata, ma lõpetuseks küsin veel su käest, mis seis meil on Eestis üldse see mängutööstusega? No mängutööstusega on hetkel selline seis, et statistiliselt võttes me saame öelda, et 5-10 mängu tegelikult aastas tuleb välja, on väiksemad inimesed, soolod, on stuudiod, et tegelikult stseen on väga lai ja suur ja me oleme maailmakaardil ka tegelikult, näiteks äsja siin tuli välja selline mäng Buckshot Roulette Mike Klubnika poolt ja see on juba maailma kuulus tegelikult ja müünud kümneid miljoneid koopiaid. Et sellega oleme saanud kindlasti Eesti väga tugevasti kaardi peale. Kas noored tahavad tulla sellesse tööstusesse? Eks ikka jaa, sest et mängude puhul ongi eriline see, kuna ta on nii mitmekülgne meedium, sest et see toob kokku muusika, filmi ja kõik need asjad ja panebki lihtsalt nagu selliseks interaktiivseks kogemuseks, et arendajatel on võimalus lihtsalt koodipraktikat saada ja kunstnikel on võimalus lihtsalt oma loovusel lennelda siis ja saada samamoodi praktikat. Ja kas te tahate siduda oma tulevikku nii-öelda päriselt mängude tegemisega? Ja kindlasti. No ma olen ka ülikoolis õppinud informaatikat. Ma tean kohe kindlasti, et ma tahaksin enda tulevikku siduda programmeerimisega. Kõik see arvutivärk on mind suht varajasest lapsepõlvest saati huvitanud, aga minu otsene eesmärk ei ole mängud. Et seda ei ole kodus, et nüüd saab vanematele öelda, et näed, mängimine tasus ära, nüüd saan sellega raha teenida. Minu vanemad ei ole mitte kunagi õnneks kahelnud selles, et... Ei ole öelnud, et vali mingi päris... Ära mängi. Kõik vaatavad meid aru saavad, just. Eks suures pildis jah, tegu ongi lihtsalt see, et nad saavad tulla sinna ühte kokku kohta ja nad saavad lihtsalt oma lemmikhobi arendada seega. Eks see on see päeva lõpus eesmärk ja mis iganes sealt välja tuleb, siis tuleb. Oleks, kui sageli selliseid kogunemisi plaanis teha on? Meie kindlasti TalTech Gamecampiga tahaks vähemalt 2 korda aastas korraldada. Üle Eesti on ka tegelikult toimumas selliseid võistlusi, Tartu Ülikool korraldab, meie korraldame ja veel tegelikult sellised organisatsioonid. Seega me üritame sellist hariduslikumat väljundit ka rohkem anda. Et näiteks kevadel oli meil loengupäev, kus me saime anda tegelikult loenguid mängu tegemisel, kuidas teha head mängu, head tegelast ja siis tulidki üle Eesti mängutegijatega kokku. Tulevikus võib-olla Balti riikidest tuua erinevaid mängutegijaid kokku, sest et neid oli ka näiteks. Eile oli meil kohal ka Soomest, väga värvikast ettevõttest mentor. Seega jah, plaanid on suured. Väga tore. Aitäh tulemast meile täna hommikul külla ja otsige see AdSpace siis kuskilt üles. Ma tean, mida Kristjan mängib täna. Aitäh veel kord tulemast. Aga me saame siia kuulata vahele ka tükikese täiesti uut Eesti muusikat, see on Inga.